kudrat iradat ilmu khayat sama basor kalam masuk dalam cipta yaitu kekarepan. Karena sifat ma'ani itu sifat wajib Allah, mongko mokhal dadi sifate makhluk. Sifate makhluk itu lawan kata cipta. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini kami akan menyajikan sebuah tausiah dari Kiai Haji Mukhlason Rosyid. Marilah kita sama-sama menyimak dan mendengarkan apa yang disampaikan oleh beliau. Cipta rasa pangersa. Menungso iku Pak mesti duwe angen-angen. Cipta-cipta. Sedaya menungso semua manusia itu mempunyai cipta-cipta. Angen-angen. Prediksi. Aku nyambut gawe nanti gawe sangune rabi. Terus engkok gawe ngelanggengno keluargaku. Punya cita-cita seperti itu. Lah, cipta-cipta yang seperti ini bisa kami sebut sebagai harapan. Yang harapan ini harus dibimbing dengan benar. Artinya apa, Pak? Dikatakan dengan benar, harapan kekarepan iki ojo diakoni fitrahno dulu. Tetepno yen cipta-cipta pengangen-angen pengarep-ngarep iku mung sing duwe Gusti. Sampai buka di dalam sifat ma'ani sing jumlahi 7. Kudrat iradat ilmu khayat sama basor kalam masuk dalam cipta yaitu kekarepan. Karena sifat ma'ani itu sifat wajib Allah, mongko mokhal dadi sifate makhluk. Sifate makhluk itu lawan kata cipta. Gak duwe cipta, iku aslinya makhluk. Berarti kita harus menetapkan cipta iku wae Gusti Allah. Ning jero ati ora diomong, nek kula omong niki lah ilmu teori, keterangan. Prakteknya ning ati. Itu akan benar cipta iku manakala dibimbing dengan pangrasa baru iso saged jenengan kali kula dumugi yang terakhir tadi apa sebutannya tadi? Rasa kersa. Ngapunten ingkang kathah. Artine jenengan kali kula harus memegang dzikir sirul asrar baru jenengan ketemu Gusti Allah. Nek mboten saged, Pak. Pun kula tak ngomong titik ae nang dulurku ning thariqah. Mboten syariat, sing wis mlebu thariqah. Ning syariat kedawan ning thariqah. Jenengan sudah dididik para mursid jenengan tentang dzikir siri atau nafi isbat. Sekarang sudah berjalan berapa puluh tahun. Jenengan tiap waktu iku entah khususia, entah suluk, kula tangklet kula mung sitok. Untuk menuju wa ilaihil wasilah bertemu Allah. Kita tempuh berapa puluh tahun sudahkah usul nang Allah? Jawaban ning ati mawon. Sebab tondone wusul iku ngene. Ati sampean dikatakan detik-detik wusul ya. Jenengan wis gak ada la yarawna li anfusihim syai'an. Jenengan wis gak ngaku sing solo,
sing khususia, sing dzikir, wujud keakuan sampean kali kula sebagai makhluk iku sudah fana, gak ada. Niki tondo pertama. Sing sapa wonge tondo pertama sudah ada, maka tondo kedua mesti muncul dengan sendirinya. Apa? Bal yusyahiduna annal fa'ilahu wallahu ta'ala. Sing wujud ning ati sampean mung wujude Allah yang disebut innani anallah la ilaha illa ana. Ini otomatis akan muncul. Tondo berikutnya jenengan kalih kula, kita hati ini gak gampang khawatir, gelisah dan lain sebagainya dengan ketetapan Allah yang ketetapan iku usri yusra. Perkara susah lan senang. Artine ati sampean gak gampang kenek gebyare dunya. Sing gebyare dunya wonten macam loro, enak lan ra enak. Mboten kenging. Bagaimana jenengan bisa kenging gebyare dunya wong jenengan wis gak ono? Kaifala tusarifu, bagaimana mungkin Gusti Allah iku isok ditutupi perkara yang lain terhadap jenengan, lah wong sak liyane Gusti Allah wis gak ono. Satu, apa mungkin la yutasawwaru Gusti Allah iku ketutupan ambek perkara liya, jenengan kok ngomong Gusti Allah iku gak nyotok. Lah wong perkara apa wae ku sing nandangi iku Gusti Allah. Oleh karena hati kita memandang wujudnya makhluk ikulah Bapak Ibu, akhirnya Allah iku mangga ketok. Ing mungguh pendelengan meripat ati sampean. Niku persoalane. Pak, jenengan yo pelaku thariqah lama. Saya mulai tahun 74, Pak. Saya bisa cerita ini karena memang hikayah cerita kisah nyeritakno ning awake dhewe. Aku gak nyeritakno wong liya, aku cuman takon. Wis wusul lah. Jawabannya mungkin gak jauh berbeda dengan saya. Selama ati iku belum mengerti dzikron kathiron, sejatine eling ya iku rasa. Wis jangan harap bisa wusul, olehnya suluk bisa ketemu Allah liko. Padahal Gusti Allah sampun memberikan solusi di dalam surat Al-Kahfi ayat 110. Sing sapa wonge, barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya, langkah pertama fal ya'mal amalan solihan. Kudu lelaku berseni atine sangka pengakuan. Wala yusrik bi ibadati rabbih ahada. Nomor loro, ojo sampak wonten ning jero ati sampean wujud sakliyane Allah dalam hal apapun. Ojo ono. Contoh tadi saya tegan. Ojo ono. Hati harus merasakan, mengimankan bahwasannya semua itu karena Allah. Sambil hati merasakan kehadiran wujudnya Allah di dalam banyu tegan niku Pak. Pun iki memangnya belajar tadi hati orang gendeng. Nek sampean takut dengan gila datang Allah, gak usah ngaji. Gak usah ngaji. Wong ngaji ki dalane kanggo buka hati. Nggak bukaan. Ji perkara sing aji atimu. Bukaan. Sebab sing diwenehno ning ati sampean perkara sing aji yaiku ngilmu sing kanggo mengesahkan Tuhan.
Makanya jangan heran Pak. Nek ngaji babakan ngene mboten kados ngaji babakan sarengat lho ya. Sampai nek kepingin ngaji babakan sarengat wis ngono kuwi. Sampeyan mulai cilik wis dilatih kaya ngoten. Sakniki umur sampean lho kari pira? Kapan mati? Ayo dipikir iki. Ada pertanyaan. Kula niki pun ngaji oke, pun laku oke, kok dereng tiba-tiba wusul terus kula mati piye? Mangkana yarju liqa Allah fa inna ajalallah la'at. Surat Al-Ankabut ayat 5. Allah janji dewe, duduk klason sing janji. Gusti Allah sing janji. Yen pancen awakmu durung ketemu aku. Nyun sewu, tapi ning atimu ingin ketemu aku berjanji pada waktu yang sudah aku tentukan pertemuan itu. Pertanyaannya kapan pertemuannya? Iku urusane Gusti. Kula mung nyampeaken risalah. Teorine tok. Teorine tok. Kuncine mak ngeten lho Pak. Muter-muter ngaji ilmu tauhid tidak ada habisnya. Kesimpulannya makludit ngeten. Nafi isbat. Ilangono rasa ning ati sampean, rasa keakuane makhluk sing wujud, keakuane makhluk sing duwe karep, keakuane makhluk sing kuat, sing iso nyawang, sing iso ngrungu, sing iso nggondo, sing iso ngambu. Ilangono. Dadekno iku sak temene akune Allah. Bon, ya niku tak muter-muter akhirnya untuk bisa sampai pada Allah ada di situ. Bon. Itulah yang dimaksud cipta rasa kersa. Untuk selanjutnya tentang ma'ul haya. Ya, banyu pangauripan. Dunya iki, Pak, nek gak Gusti Allah tekakno banyu udan. Dan altau tidak dikeluarkan banyu dari bawah. Jenengan kali kula ora iso tetandur. Mboten saged tetandur. Padahal tujuannya orang menanam untuk meraih buahnya untuk makan setiap hari. Ternyata apa sih yang dimaksud ma'ul hayah? Piye carane ati jagate ati sampai niku subur. Jenengan iki sampun didhawuhke Gusti Allah dalam satu ayat. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Itulah takwa. Takwa juga ada prosesnya, Pak. Ada 3 ilmu. Pertama, ilmu tentang ketauhidan. Nomor kalih amal. Amal iki kholwat praktek. Dengan tujuan nafi isbat tadi. Menghilangkan rasa keakuan diri. Supaya muncul keakuan diri sejati. Yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga adalah terus menerus lakukanlah ini terus menerus. Inilah yang disebut ma'ul hayah. Mengapa harus ada perut? Mengapa harus ada dada? Nyun sewu, ini berkenaan dengan surah Al-Qasas ayat 77. Menungso ning dunya iki ana loro, jasmani dan rohani. Perut minangka jasmani. Jenengan sakmene kae butuh mangan mboten? Butuh. Ngelak ya ngombe, mangak lapar ya makan. Lah, iku kebutuhan jasmani Ar-Rahman. Dodo iki maksudnya adalah al-wusta, tengah-tengah ruhaniyah. Artine wabtaghi fima atakallah darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Yo ojo mikir urusan dunya tok, urusan jasmani tok, jangan. Kau harus mempersiapkan dan meraihlah
urusan rohaniahmu langsung dateng Gusti, berarti ya jenengan kudu ilmu amal istiqomah. Mekaten. Pun Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, itulah apa yang bisa kami sampaikan terkait masalah pengetahuan ilmu, bagaimana cara si makhluk hati kita estu ilaihil wasilah, semakin dekat menuju Allah. Dalam malam hari ini saya buka dari surat Al-Fajr tadi, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah lan sak terusih. Lah sekarang tinggal pertanyaan nih, jenengan gelem ngelakoni napa ora? Sebab ilmu sudah digelar dengan mudah, tinggal kita masing-masing purun meraktekne atau ora. Mudah-mudahan jenengan kali kula estu Gusti Allah nganugrahake ilmu itu dadi ilmu ingkang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. Awal sampai akhir bila mana ada kalimah yang kurang berkenan, saya pribadi mukhlasan nyuwun agunge pangapunten. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah tausiah dari Kiai Haji Mukhlason Rosyid, yang mana beliau adalah pengasuh pondok pesantren Miftahul Ulum Jaya Baru yang terletak di daerah Mojokerto, Jawa Timur. Tepatnya yaitu ada di Kecamatan Bangsal, Desa Sumbertebu, Jalan Perjuangan. Beliau adalah ulama sufi, ulama tauhid yang mengajarkan ilmu-ilmu tauhid dan tasawuf, yang mana dalam ilmu ini juga berkaitan dengan ilmu leluhur Jawa yang mengutamakan ajaran kebatinan atau ilmu ruhani. Ilmu tasawuf dan tauhid ini adalah ilmu yang bertujuan supaya seseorang bisa mencapai ma'rifatullah, atau biasa disebut oleh orang-orang Jawa yaitu ilmu sejati. Dan ilmu tasawuf, tauhid ini mengajarkan supaya manusia tidak tersesat nantinya. Tahu sejatinya diciptakan itu harus bagaimana, dan ketika sudah meninggal dunia harus ke arah mana jalannya. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Mukhlason Rosyid benar-benar bisa memberi penerangan bagi kita yang buta akan pengetahuan dan gelapnya perjalanan menuju ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Demikian, semoga bermanfaat. Wa'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.